I think it's supposed to be a little bit on this side. This side. Come back. Yeah, you just fix it. No, this for starting. So far, so good. 24. Yeah, right up. I don't mind. Not 60 seconds only. At least 700. Okay. Ja, ja.
I'm gonna do something else when I start cheating. No, just joking. Why did you change the numberings? Just so soft. No, just so soft. Because we get 50 kids. David, Ég ætla að vera sniður og segja að ég hefði ekki neina. demo. Skotin er þetta.
Æ, maður.
ekki ekki. Jú, akkurat. Það var að reyna á. Það veit að horfa á. Það var eitthvað svoleiðis. Ellen, Já. Sunna is not supposed to win every match. Nei, það er einn. Já, Ah, yeah, okay, yeah, I put 5. Yeah, she is. já, svo gerir við núna. Svo, Half of it, alright. Not yet.
No, you cannot ask it. If you're not sure, just look at it. Okay. I'll show you. This right now, right? Yeah. Right.
Bara game on með það. Okay. Your Chelsea. Yes. Yeah. Yes. You want 6? Nee, ja, ik moet het tegen dat zijn ze liggen.
Takk fyrir leikinn. Já, við erum alltaf næst. Takk fyrir leikinn.
4, 5 og 7. Þetta var 12. Það er olíufundur. Þrefaldur, sorry. Klukkan 4.
16 eftir það. Já. Og 6.
Let's go.
Genau. Genau.
30. Wow.
Consistency.
Don't. So someone change it. Let's hike up. Where's your Ég vel til þess. Tvissar í raun. Karísma ástand. Nei, þú var bara að skrifa. Já, það verður að skrifa. Ég held að vera pás. Call the police. Yellow bit. Yellow card. Með spjald. Þrjár vikur. Skal þú byrja ekki? Yes. Hvað, næst? Næst er að byrja. Já, ég. Ok.
Get the hardcore. Ég get ekki að setja alltaf ekki. Doubles. You're almost 100%. Not again before. Against Duck. No, because Duck was. No, you played against. You miss a lot now. Against Duck. Yeah. 39. What I think we might. Oh, okay. I'm waiting this too much. Pero ok, y por eso que no. Because it's finished. Is this safe already? It's not safe. Ágúst og 85% on doubles. Það er allt í lagi. Ég er 85 í einu. Hér. Já. Hann var velja öllum hlaði. Ah, ok. Hlaði. Já, það var lett svo til. Og ég vil það. Ja. Heads. Tails. On victory already in. Ég er ekki sko. Ja. Come on. Taka. Sjö. 7, ekki 17. Sjö þetta. Bingo.
Ég reikna vitlaust tímabært. Sagði hann fyrir til klára. Last round. Þess og nýju. Nei, 33, það var henni. Já, ég gerði þess og nýju. Já. Nei, hefur það líka, það var ekki. Það gamla góða búlið. Þess og þrjú. Yes. Hvernig hér? Ég líka bara besta mig og... Nei, Go back. ok. Það er hér, ekki? You have to go. Yeah. Thank you. Maður er góða litur á. 45. Það er rétt hjá pizzan er að... Sjötja.
Fires. Now the game is started. Ég trúi þessu ekki, sko. Hættu þessu.
Ég veit ekki, Þá gerum við bara, já, ég ætla að Mér er svo fólk að dæma. Já, þú átt að mæta. Get bara ekki tekið út, sko. Er það? Já. Hvað segir Sunna? Já. Hvað segir dómarinn? Það er bara aftur. Þeir eiga það. Já. Ég nefnir það ekki að vera hérna til svo leiðið, sko. Það lendi í töður þetta, sko. Ég er ekki viss, sko. Nei, það vera í mótið sem er ekki, sko. Þetta er 17.
Afleitt finnir sem er 6,7. Ég get alveg að vera þetta niður.
Já, ég veist ekki mikið úr þessu sko. Við tökum bara sigurdeildina saman. Ég var eins og það. Má ég velja? Ég tek alltaf helst sko. Pappa er þrjá, hver er svo? Nei, Símon, hann var að spila hérna. Við erum Símon með að spila. Klárir? Nei, 45. Þetta er mjög
Eigið þessum leik. Ég er sætið heilmaður. Hvor er einur? Heads. Nú er það. This is Super Game On.
þetta unnt að fyrir bjóð.
þá Ég ætla bara að breyta alveg því að tíl sem ég ekki nota lengur. Ég er alltaf laus. Sex bílur og vindræstur. 6 bílur og byrja. Já, hver var það? Ég. Ég hitti bara ekki neitt, sko. Við erum næst. Hann. Tuttugu og sex. Andskotin er þetta. Sjötíu og sjö. Þetta er doppel 16 kast, sko. Spilum 24.
Hann er nýgerð. Ég skal segja ykkur það, 25.
¿Quién?